Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere çok faydalı ve çok şifalı bir tarif yapacağım. Ve tam zamanı. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Burada bugün ne yapıyoruz? Bugün grip ve soğuk algınlığına, iltihaba, her şeye karşı, bütün mikroplara, özellikle de öksürüğe, bütün mikroplara karşı çay sizlerle paylaşacağım. Biz bu çayı her sene soğuklar başladı ya hasta olduktan sonra değil ya da biraz öksürdükten ya da biraz grip olduktan sonra değil, havalar soğumaya başladığı andan itibaren biz bu çayı sürekli yaparız. aynen, Ve Allah'ın izniyle bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor, mikropları öldürüyor ve biz bu şekilde yani bu çayı her sene yaparız. Onun için sizlerle paylaşacağım ve duydum ki şimdi hastalıklar gerçekten çok artmış, salgın varmış. Onun için biz de kalabalık ortamda bulunuyoruz. Evet. Şimdi buyurun, burada ne yapıyoruz? Burada bir adet tenceremiz var. Şöyle yakından gösterelim. Ben her şeyi hazırladım. Bugün özellikle bu videoyu seçtim sizlerle paylaşmak için. Mutlaka diyorum ki mutlaka üstüne basa basa mutlaka bu tarifi yapın diyorum. Ve gerçekten büyük faydasını göreceksiniz. Bana çok dua edeceksiniz. İnşallah. Şimdi sayın takipçiler, burada ne var? Burada yarım limonun bu şekilde kesilmiş hali. Burada da ayvamız var. Portakalımız var. Burada elma, zencefil soymuşum böyle bu şekilde. Burada tarçınımız var. Zerdeçal, sumak, salkımıyla sumak ve zeytin yaprağı ve artı burada kekiğimiz var. Ama ayvanız eğer yoksa, bu şekilde taze ayvanız yoksa, ayva reçeli yaptığınız zaman kesinlikle kabuklarını soyduktan sonra bunları atmam. Bunları kuruturum ve kışın bitki çayı yaptığım zaman, şifalı çay, aynen, bunları atıyoruz. mutlaka kullanırım. Siz de atmayın. Gerçekten bunlar çok faydalı şeyler. Şimdi ne yapıyoruz? Önce suyumuzu koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada en sevdiğim şeyi söylemedik. Hangisi? Hibiskus. Evet ve sayın takipçiler, bunu küçük çocuklarınıza Aynen, kesinlikle müthiş bir şey. içirebilirsiniz. Niye? Çünkü çok lezzetli. Aynen. Çayı güzel yapan şey Evet, bence bunu bu. lezzetli yapan bu hibiskus çok lezzetli yapıyor. Mayhoş bir tadı var. Bir de rengini çok güzel yapıyor. Bunu da çocuklarınıza rahatlıkla içirebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Tenceremize artık geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmimel hayır. Altını açıyorum. Ve ne yapıyoruz? Sırayla. Ama ben ne yapıyorum? Zeytin yaprağını, kekiği ve hibiskusu, bunları şimdi atmayacağım. Siz bütün bu malzemeleri bulamazsınız. Elinizde ne varsa, ama bu tarçın, bu zerdeçal, bu zencefil Şart. mutlaka bulunması gerekiyor. Evet. Çayınızın içinde. Sumak olursa daha da iyi bir şey. Bu ondan olursa elma mutlaka. Elma zaten her yerde bulunan. Elma, ayva mutlaka bulunuyor yani her yerde. Hı hı. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bunları, şu yaprak olan şeyleri, hibiskus, kekik ve zeytin yaprağını, bunları koymuyoruz. En son ya kapatmaya yakın atacağım. O zaman görüşürüz zaten. Hepsini sırayla paylaşacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Portakalımızı atıyoruz. Şöyle yakından gösterebilirsin kızım. Ayvalarımızı atıyoruz. Limonlarımızı atıyoruz. Şöyle 2-3 parça limon. Bir tane elma şöyle içerisine atıyorum. Şu bir tane tarçın, bir tane zerdeçal. Bu da şu bıçak alayım bir tane. Şuradan alabilirim. Şu zerdeçalı ben zencefili soydum, hazırladım. Şöyle bunları da bölelim. Şöyle böldüm ve bunu da atıyorum. Bu benim bahçemden sumak toplamıştım. Salkımıyla bunu yıkadım tabii ki. Bunu da atıyorum içerisine ve kaynamaya bırakıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, burada çayımız tam 10 dakika oldu, kaynıyor. Şimdi ne yapıyorum ben? Burada zeytin yapraklarını atıyorum. Önce hibiskusları da atabiliriz. Kekleri en son kapatacağım zaman
kekiği koyacağım. Şöyle keklerimiz kaldı. Hibiskosumuzu attık ya. Çok güzel bir renk ve çok güzel bir lezzet verecek çayımıza. Bak dikkat edersen kızarmaya başladı. Evet. Sarıydı çayımız. Şimdi kızarmaya başladı. Şimdi biraz daha kaynatacağım. Şöyle 2 dakika kadar. Şimdi içerisine şimdi altını kapatacağım. Kekiği koyuyorum. Şimdi çayımızı yakından gösterelim anne. Çayımız böyle kaynıyor. Kekiğini attım. Şimdi çayımızın altını kapatıyorum. Ve 2 dakika bekleyeceğim. Takipçilerim çayımızı, şifalı çayımızı şimdi bardağımıza süzgeçimizden daha iyi olması, daha temiz olması için, çünkü içinde mutlaka bir şeyler, kırıntılar falan var değil mi? Böyle Tortusu var, evet. var, evet. Bu şekilde. Şöyle çayımız maşallah, subhanallah. İçerisine şöyle, ne kadar çok mu bu? O biraz çok, evet. Yani takipçilerim, çayımızın içine isterseniz, tabii ki bu daha şifalı. İçerisine bir çay kaşığı bal ilave ediyorum ve bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bir çay kaşığı içerisine bal ilave ettim. İsterseniz balsız da içebilirsiniz ama tabii ki ballı daha şifalı. Tarçın ve hibiskus ona hem tatlılık hem ekşimsi bir tat, çok lezzetli bir tat veriyor. Bunu yani şekersiz bile içsek yine çok güzel ama şifa için, şifa niyetine bunu içiyoruz. İçerisine bal koyabiliriz mutlaka, çocuklarınıza veya kendinize. İçerisine bal koyup bu şekilde bu çayı tüketebilirsiniz. Gerçekten altın değerinde bir çay. Üstüne basa basa söylüyorum. Mutlaka bu çayı yapın. Koyduğum malzemeleri eğer hepsini bulamazsanız, elinizde ne varsa bulduklarınızı, limon, elma, ayva, ondan sonra tarçın mutlaka bulunuyor. Onun dışında ne, kekik mutlaka vardır baharatçılarda. Yani hibiskus var. Hepsi var hemen hemen. Sumak var. Başka onun dışında zerdeçal, zencefil, bunları mutlaka kullanın ve çayınızı yapın. Siz de için, çocuklarınıza da içirin. Özellikle bugün bunun üzerine durdum. Çünkü gerçekten çok önemli. Bu benim için bu tarif ve sizler için. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Mutlaka bu tarifi deneyin ve sürekli bu çaydan için, yani günde mesela 2 kupa içebiliriz. Ama nasıl oluyor? Günde 4 çay bardağı bu çaydan içebiliriz rahatlıkla ve gerçekten inanılmaz rahatlatıyor ve bütün mikropları önlüyor Allah'ın izniyle. Benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.